First of all, just to thank the organizers, the project of Spread in Iceland, and all the Icelandic colleagues who are attending this meeting. I was asked by Carolina to give in this presentation a little bit, and Christine, a little bit of a review of the control measures for classical scrapie, and talk about what has happened in Europe all this year that we have been trying to fight the disease. So. Já, Angel ætla að tala reglugerðir í Evrópusambandinu varðandi riðuveiki og líka þróun aðgerðanna í gegnum tíma. So what I will do is just to very briefly talk about the tools that the European Union has used to control classical scrapie. I will review the implementation of those measures using the EFSA opinion that we published in 2014 when we reviewed the first 10 years of implementation of the control program in the European Union member states. And then I will also use one of the opinions of EFSA in 2017 about the scrapie breeding for resistance of scrapie in goats to talk a little bit of what we need to start breeding for resistance in a population, whether it is sheep or goats, and what was the experience that we had when we were studying the breeding for resistance in goats. Hérna kemur smá yfirlit yfir fyrirlesturinn, hvað hann ætla að tala sem sagt reglugerðir í Evrópusambandinu og svo smá yfirlit yfir það sem hefur verið gert. Það kom út skýrsla 2014 af stofnun sem heitir EFSA, svo gott sem matvælastofnun Evrópusambandsins sem Angel líka að vinna í. Og þessi skýrsla sýnir árangur ýmsa landa í aðgerðunum sem þau hafa tekið í samhengi við riðu og síðast ætla hann að tala muninn á milli kinda og geita ef það snýst ræktun verndandi afgerða og sérstaklega á grunni skýrslu sem kom út frá EFSA 2017. So, without further ado, I would just state that the two main working horses that the European Union has had to control, I would not say eradication of classical scrapie, but control of classical scrapie in the European Union has been, on one side, the surveillance with the objective of detect infected animals in the populations, and that requires that the surveillance must have sufficient pressure and be effective enough to allow the detection of new outbreaks. So animals within flocks that we didn't have information about of their disease status. Það í rauninni tvö tól sem notuð í Evrópusambandinu til að minnka riðu. Það fyrsta eftirlitið eða að finna helst allar skepnur sem með riðu og til þess þarf ákveðið eftirlitskerfi sem skilvirkt. The control of the disease has been based on two measures. One is the consequence of surveillance, which is the management of the infected flocks, what we call the non-genetic sanitary measures, and then the breeding for resistance. So these have been the tools that we have been using for the last 20 years. Það sem næsta tólið, svo segja, hvað að gera. Það eina hvað gerist ef það finnst riða í einhverri hjörð. Það ákveðna aðgerðir sem ekki tengt erfðaefninu og hitt að rækta verndandi afgerðir. And the other
very important tool that we have had is the legal framework. We had the regulation 999 of 2001, what we call the TSA regulation, which is a very big of a regulation including all aspects related to the control, eradication, diagnostics, ban, SRM, related to scraping or TSS in general. Það sem samlega því eiginlega grunnur allra þessara túla sem ég nefni áður eru reglugerðirnar sjálfar. Þessar reglugerðir eru kallaðar 999/2001 og það finnst einlega allt þessa aðgerðir og líka ræktun mjög nákvæmlega. And this piece of legislation is not static. It has had so far more than 60 amendments because the evolution of the knowledge and information that we have about these diseases meant to make changes and amendments in a kind of initially increasing the regulatory framework, and then as time went by and the situation of the diseases improved, has been a little bit of relaxation of the measures. Þessar reglugerðir ekki fastar, heldur í stöðugi aðlögun í samræmi við nýja þekkingu sem hefur komið í ljós í gegnum árin og það hafa verið fleiri en 60 breytingar af þessum reglugerðum til þessa. Og þróunin var þannig að fyrst óx umfangið reglugerðirna talsvert og síðustu árin þegar það var komið ákveðinn árangur þá var aftur farið að slaka aðeins á varðandi reglur og sem sagt aðgerðir. So we have a dynamic tool, legal tool to implement these measures. And what have been the drivers that have taken forward all this dynamic legal framework? But basically scientific new evidence. Of course, starting with the detection of BSE, or the discovery of BSE, but then we had issues that made, for example, to start doing surveillance on scraping that was not before, when we started to question whether BSE could be present in the sheep population, BSE could be masqueraded by the scraping epidemic or outbreaks. Then what was the new situation with the description for the first time of a typical scraping on 98, what was the significance of that? And then in goats, then we found BSE cases, in field cases in goats. So all of these things were a little bit driving changes in the legislation. Hverjar voru ástæður fyrir þróunina reglugerðanna í gegnum árin? Þetta er kannski pínu styttra en það sem hann að segja. Það var aðallega kúariða sem var mjög ógnandi á tímabili í Evrópu og líka spurningin hvort kúariða gæti fundist líka í kindum. Þá var uppgötvunin að atypisk riða gæti átt sér stað í kindum sem voru talna eiginlega verndandi fyrir riðu og þá einlega sést það líka að kúariða var staðfest í geitum. Bara svona sem dæmi af hverju þessar reglugerðir þróuðust í gegnum árin. So what has been the not genetic sanitary measures? What we talk about the control measures. The situations that when in the EU, a new case of, and I'm going to say classical scraping, I'm not going to mention if BSE cannot be excluded or atypical scraping. I'm going to focus on classical scraping because I think what matters to the Icelandic colleagues. When a case is confirmed in the holding, there are three options to control the disease, to manage the flock. And the three options has not been implemented simultaneously over at the same time in Europe. Has been a progressive evolution of the options.
Já, nú spurning hvað gert eða hvaða aðgerðir sem eru ekki tengd erfðaefninu skepnanna og það snýst aðallega stjórn. Þetta orð control ekki bara eftirlit, heldur aðallega líka stjórna hlutunum til að minnka eða í besta falli útrýma riðu og það eru 3 möguleikar hvað maður getur gert samkvæmt reglugerðunum ef riða staðfest í hjörð og það sem maður getur útilokað bæði kúariðu og atypiska riðu. Það fyrst, kannski við erum að taka undir líka eða undirstrika að þessi 3 möguleikar voru ekki allir til staðar upphaflega, heldur það var þróun sem átti sér stað með auknu þekkingu eins og ég var að nefna áður. First option came with the first enforcement of the 999 regulation, which was the only one that we had at the beginning. Every time we had a case in an infected flock, we had to kill the animals, stamp out, eliminate all the animals in the flock. But we had a situation where we could replace the kill by a slaughter for human consumption. So instead of throwing the bodies to an incinerator or any other disposal, we could slaughter this animal for a human consumption, but with certain conditions. And one of the conditions also is that our animals that were killed or slaughtered, they had to be tested, or animals older than 18 months. And the animals that were too young at the moment of confirmation in the farm, they could be delayed the slaughter until they reach a certain age, which was the usual slaughter time. When the animals were younger than 3 months, they could stay in the flock for a little bit longer until they were slaughtered for human consumption. Fyrsti möguleikinn sem var sá eini í upphafi júlí 2001 þegar þessi aðgerðapakki svo að segja fór í gang var að skera niður alla hjörðina ef það greinast riða í hjörðinni og það eini valmöguleikinn var þá undir ákveðnum kringumstæðum eða skilyrðum að slátra til manneldis í staðinn fyrir að eyðileggja skrokkana og auk þess ef það var gert þá þurfti að riðugreina allar kindur sem voru eldri en 18 mánuði. Hinn möguleikinn var ef til dæmis lömbin voru yngri en 3 mánuða á þeim tíma þegar riða var greind í hjörðinni að bíða fram á þennan svo að segja venjulega sláturtíma, þennan tímapunkt þar sem þessi lömb voru venjulega slátrað. So this was the only tool that we had at the beginning. Of course, this required, and I remember when we set up this project in the UK, and at that time we had a lot of cases of classical scrapie, was a huge operation put in place from the logistical point of view, administrative, financial, data flow, to implement these programs, to allow the farmer to take the entire flock to a specific abattoir or to a specific knacker jar or rendering plant where the animals had to be humanely killed, and then take the samples from the animals and then take the samples to the lab, etc., and then pay compensation to the farmers for each of the animals. Sem sagt, upphaflega var þetta eini möguleikinn sem var í boði og fyrir að hafa kannski aðeins styttra en hann segir hér, hann man þegar þetta var innleitt í Englandi á sínum tíma, það var það mikið fyrirhöfn að setja á fót kerfi sem virkar þannig að markmiðum náð
líka að fá niðurstöður og öllum þessum prófuðum kindum og svo framvegis. This was review, and in 2003 we had the option 2, which was the substitution of killing all the animals in the flock or taken to a slaughter by only the animals that are genetically susceptible to classical scraping. So basically, the breeding brands homozygous ARR and the ARR breeding use not having the viðauki allele, etc., they could remain in the flock. And from 2019, the same was applied to goats. So animals having the polymorphisms in the position of the prion protein 222 or 1FOX6, they could stay in the herd. Again, the slaughter of the animals, of the susceptible animals, could be replaced by the slaughter for human consumption within the territory with further testing. They could delay again the slaughter lambs for a few months. And very important, a third clause in the regulation, which is that the countries could request the Commission to delay the kill of the slaughter of up to 3 years. 2 árum seinna var innleiddur annar valmöguleiki sem þýðir að ekki öll hjörðin skorin niður, heldur að fyrst það var afgerðagreina hjörðina og svo eru eingöngu þessar kindur bara þessar kindur skornar niður sem eru með næmar afgerðir. Það þýðir að til dæmis hrútar með ARR, ARR og ær með ARR sem eru afblendnar nema það séu með vaffekbú og svo framvegis þessar skepnur veru eftir í hjörðinni. Og 2019 var þetta líka innleitt fyrir geitur, þá var maður búinn að finna afgerðir sem virka líka verndandi í þeim. Já, og svo hitt líka í gildi eins og var í option 1, að það hægt að slátra í staðinn fyrir að skera niður þessar kindur sem verður með næma afgerðir. En það sem var nýtt núna líka var að það hægt að sækja sérstaklega að fresta niðurskurði 1 að 3 ár undir sérstökum kringumstæðum. Arguing that there were very low numbers of resistant animals in the population and also for economic reasons. And I know for a fact that one country, for example, applied for this derogation. It was the case of Cyprus, because it had a huge problem of classical scraping in the goat population, and the regulation said that they had to kill all the infected herds, which meant to cull about a third of the population at that time. And for economic reasons, the country argued in the Commission that they were needed this delay of 3 years, and they were consented. But it was also requested to pursue the investigation and the research on the breeding for resistance as an alternative to cull all this large part of the population. And again, there are other requirements, like the non-ARR rams. If they stay in the flock, they have to be killed or castrated. You couldn't have breeding ewes that do not have at least the ARR allele and not the viðauki, etc. Sem sagt, það hægt að sækja sérstaklega að fresta niðurskurði ef til dæmis fjárhagslegar ástæður væta því að nota þetta óbreyta option 1 ef því leit að alvarlegum vandamálum í samfélaginu eða á annan hátt. Og það var til dæmis á Kýpur tilfelli að það var mjög mikið vandamál með riðu sérstaklega í geitum, líka í kindum, en það var sérstaklega í geitum. Og ef allar þessar hjarðir sem voru með riðutilfelli hefðu átt að skera niður, þá hefði líka
þriðjungur geitastofnsins þurft að skera niður og þess vegna var samþykkt að nota þessa undanþágu. And then the option 3 appeared much later in 2007 when even the genotype and cal, the option 2, could be replaced by not killing any animal. And in order to get approval or the competent authority to implement this strategy in the flocks, they had to argue some reasons. For example, that it was very difficult to find resistant males in the population so that they could start doing breeding for resistant. I'm talking about sheep. Exactly the same for the goats. Or, for example, they could argue that if they kill and destroy the animals, they will have a problem of inbreeding because they wouldn't have enough genetic diversity in purchasing live animals to restock. Or due to epidemiological factors that could be due to, for example, small breeds in isolated areas with very strong geographical barriers, with no contact with other sheep populations. Já, þá 4 árum seinna kom þriðji möguleikinn inn í reglugerðirnar og það þýðir að bara engin skylda þá lengur í þessu tilfelli að skera niður yfir höfuð, alveg sama hvort skepna með næmar aðgerðir eða ekki. Og til þess þarf að hafa sérstaka ástæður og til dæmis getur það verið að það erfitt að finna kindur í þessu tilfelli geitur með vendandi aðgerðir, annarkvort í hjörni eða í stofnum sem heild, eða að það myndi leiða til skyldleikaræktar ef það yrði skorið niður líka öll hjörðin. Líka getur það verið að ef einhver stofn eða kyn í kannski útrýmingarhættu eða bara mjög lítið stofn sem kannski líka bara einangrað út af náttúrulegum kringumstæðum, getur verið allt mögulegt í þessa átt sem getur leitt til þess að það hægt að bara sleppa því að skera niður kindur eða geitur með næma aðgerðir. Mostly what is applied nowadays. There are no killing of animals in infected flocks, but the option 3 is applied. Mikilvægur punktur, það einmitt það sem gerist oftast í dag í Evrópusambandinu í flestum löndum, að það ekki lengur skorið niður, heldur það valið þessi option 3. And I want to say this because it's very important that if the restrictions applied to flocks under the option 3 are not complied with, the competent authority can revoke the decision and apply one of the other 2 options at any time. And I have experienced this case because once you have applied this control measure, and you can do it in 1 or more flocks under the same holding, and you can decide due to epidemiological investigation whether, for example, if there are a sheep, a flock, and a goat herd in the same premises, which one you want to put under the control measures. You can do it more, and you can do it from, for example, apply the measures not to the flock where the case was found, but, for example, where the case was born and raised, because maybe the animal had been in the holding where the case was confirmed very short period of time. So we argue that the animal probably would have been infected in the previous holding. So you can also apply control measures to holdings that are not the ones where you found the cases. Eitthvað sem líka mikilvægt að hans mati að ef einhverja aðgerðir virka ekki, þá alltaf hægt að ákveða að velja í staðinn option 2 eða option 1, hvenær sem og eitthvað annað sem hann undirstrikar
að maður getur valið mismunandi leiðir eða valmöguleika eftir því hvaða aðstæður eru að hverju sinni. Til dæmis ef í einhverju búi eru bæði geitur og kindur, það er hægt að beita ákveðnum aðgerðum bara við kindurnar og aðra aðgerðir eða valmöguleikan við geitur. And then during 2 years, you have to apply intensified monitoring. All the animals slaughtered for human consumption and the animals found on farm, they have to be tested for scraping. They have restrictions for restocking animals and also restriction of movements. And this is, for example, the experience that there were farmers that were under restrictions and we didn't kill the animals, but they were not respecting the movement of animals. For example, they were taking their flock to common grazing pastures where other flocks, they were sharing the land with them, and that was a very high risk practice. So we had, for example, I remember in the UK, we had to revoke the implementation of this measure and then apply the other ones because the farmer was having high risk practices and it was putting at risk other flocks in the neighborhoods. Það eru ákveðnar kvaðir sem eru þá virk ef þessi option 3 er notað í 2 ár. Það voru upprunalega í 3 ár en var lækkað stytt í 2 ár og til dæmis þarf að viðurgreina allar fullorðnar kindur eða geitur ef þeir eru allar annarkvort slátraðar eða dauðar. Og það eru ákveðnar reglur hvaða skepnur mega koma inn í hjörðina eða hvaða aðgerð þau þurfa að vera með og einnig er bannað undir ákveðnum kringumstæðum að skepnurnar eru í samskiptum við aðra kindur. So these are the 3 options. And then, as I said, you need to apply all these extra conditions during a period of 2 years. So these are the 3 options for the control of the infected flocks. Now, when we go to genetic breeding for resistance, at the beginning, when scientifically it was really evident that we have an allele, the ARR in the sheep populations of many breeds present in the continental Europe that confer sufficient level of resistance. Now the problem was how we do that, how we use that as a tool to control scraping. At the beginning, the commission was hesitant. So the only thing they did was to commission surveys in the member states to estimate the frequency of the ARR allele in these populations, in different breeds, and whether it was present in homozygous or heterozygous, if they were present in rams or in the female population. So to get a flavor if the implementation of breeding for resistance was feasible. Já, í upphafi var Evrópusambandið eða sem sagt EFSA frekar hikandi. Það var frekar ný þessi þekking að bendandi aðgerðir geta bara ekki veikst af riðu og þá byrjuðu þau á því að kanna stöðuna í mismunandi löndum og í mismunandi kynjum. Og það var fyrsta skrefið í rauninni áður en maður fór lengra að finna út hvað margar, segjum kannski núna bara kindur, sem það snýst í upphafi bara kindur með vendandi aðgerðir, hvað margar kindur með afreind ARR og hvað margar með afblendi ARR og hvernig líta út í ákveðnum kynjum. Það var very outfit. And then in 2004, the Commission, in an amendment of 999, obliged the countries to have in place, breeding for resistant programs in what we call the high genetic merit flocks, basically the pure breed sheep, the top layer in the structure of the sheep population. Það sem maður gerði þá í kjölfarið var upp úr 1. janúar 2004
að öll lönd sem eru í ESB verða að hafa ræktuna áætlun, en þetta var takmarkað á kyn sem eru ræktuð og sem eru með uppfylla kannski ákveðna kröfur varðandi ræktun og rekjanleika. And the regulation defines how these breeding for resistant programs should operate. They need to have a very clear certification system. Each animal has to be individually identified, a centralized database. There have to be clear rules for sampling, for genotyping, the rules for participation of the flocks that will be very clearly stated, and there have to be provisions for the protection of the breeds if they have rare or endangered breeds, and also study and investigate whether the breeding for resistance can affect the production rates. And this was the main concern at the beginning of this story. I remember in the UK, we spent a huge amount of money investigating if, for example, breeding for the ARR allele in the sheep population would have detrimental effects on, for example, survival rates of the lambs, pregnancy rates, number of lambs per ewe, milk production, anything that could have a negative impact. And these studies last for a long time because you need to follow flocks for a long time and the animals individually and take a lot of measurements. And the conclusion was that we didn't have any evidence that the ARR allele was detrimental for the production rates, even though some farmers argued that was the case. Það sem var skilyrði eða hluti af þessari breytingu eða þessum kröfum sem eru gerðar síðan 2004 var líka bókhaldskerfi eins og fjarvís hjá okkur í dag. Það var eitthvað sem alls ekki sjálfgefið í þessum löndum á sínum tíma. Ég fer kannski ekki lengra í það eða meira út í það. Það sem var kannski meira spennandi, eða það sem meira spennandi líka út frá sjónarhorni okkar í dag, hefur ræktun einhverja neikvæða afleiðingar fyrir þetta sem venjulega stefnt á í ræktun, sérstaklega varðandi afurðir, og það voru aðal áhyggjur í upphafi í einni af þessum löndum. Og til dæmis hann nefnir að í Englandi var eitt miklum peningum í það að finna út hvað það sé einhver samhengi ef maður rækta ARR, hvort til dæmis það eru þá færri lömb á eða hvort lömbin eru kannski að drepast fyrr, svo að segja lamba hlutfallið til 90 gæti kannski lækkað, hvort það hefur áhrif á mjólkurlækni og svo framvegis. Ýmislegt var skoðað mjög umfangsmikið í frekar langan tíma og í lokin kom út að ræktun með markmiði að fá ARR hefur ekki áhrif á það. Það alls ekki nein tengsl. But the point, going back to the breeding for resistant program, is that the countries were forced to have breeding programs, but the participation of the farmers was voluntary. They didn't need to join the breeding for resistant program if they didn't want. Það sem var innleitt að frá 1. apríl 2005 urðu öll lönd að hafa einhvers konar ræktunaráætlun, en það var þannig að bændur sjálfir máttu samt ákveða hvort þeir myndu vilja taka þátt. Only 1 year later, the Commission amended the regulation and made compulsory
the implementation of the breeding for resistance in the high genetic many flocks to every single flock in the member states. However, and that's the interesting thing, this obligation only lasted 2 years, a little bit longer than 2 years, because in July 2007, the breeding for resistance programs became again voluntary. And I think that this has had a huge impact on the success of the breeding for resistance programs in some countries. 2005 var þessu breytt og allar hjarðir, allavega í þeim kynjum sem reiknuðust sem svo að segja hágæða ræktunar kyn, urðu að taka þátt, en aftur hins vegar 2 árum seinna var þessu aftur breytt yfir á valmöguleikann bænda. Og það hefur að hans mati haft mikið áhrif á árangurinn ræktuna áætlana sem heit. Overall, the genetic for resistant programs were aimed at increasing the area yield, reduce and eliminate the VIQ, without taking much care about other alleles, like the ARQ, the wild type, which was a little bit left aside. Það sem var einlega eingöngu beitt á var ARR. Það átti að fjölga ARR sem mest og fækka eða meira að segja útrýma VIQ líka sem mest með ákveðna undantekningar, en til dæmis þetta upprunalega ástandið, svo að segja villigerðin ARQ, það var einlega ekki skoða betur eða hvað voru engar sérstakar reglur það. So this was the other, literally the story of the genetic breeding for resistance. So now I'm going to give you some of the conclusions that the review of the 10 years of implementation of the control programs in the EU was done by EFSA, and we published this opinion. In the presentation, you have the link. You can access it, and I recommend that if you are interested, you have a lot of information. Of course, I would say that the surveillance data and the analysis of the data was up to 2014, but unfortunately, not much has happened since then. So I think that many of the statements and the conclusions of the opinion stand valid up to date. Núna kemur þessi skýrsla af hálfu EFSA 2014, þar sem eftir 10 ár rækna áætlun, ekki bara rækna áætlun, heldur allar þessara aðgerða sem voru gerðar í Evrópusambandinu voru metnar varðandi árangurinn. Það mjög ítarlegt þessi skýrsla, hann mæli eindregið með því að hlaða hana niður og lesa. Já, ég persónulega sammála honum, það ótrúlega mikið af smáatriðum, líka svona faraldsfræðilega séð, og hérna sem sagt tengill kannski einfaldara að leita bara í Google eftir scientific opinion on the scrapie situation in the EU og þá kemur þetta sjálfkrafa. So when it comes to the non-genetic sanitary measures, what were the conclusions? Well, the conclusion was that if you apply control measures, the option 1, 2, and 3 in the infected flocks, these measures are very effective in reducing prevalence. And it was demonstrated in countries like France or Netherlands, even the UK, where they have very strong surveillance. Because the problem with the non-genetic sanitary measures is that if you don't have a strong surveillance, as I mentioned before, you will not be able to have a successful management of infected flocks. So France, for example, Netherlands, they went beyond the EU requirements in terms of surveillance. They used to test many more animals than the quota. And this allowed them to identify a lot of infected flocks in the early years, eliminate them so that the infection pressure in the population was reduced. And that was very successful for some countries.
já, hvað kom út úr þessu eða hvað það helsta úr skýrslunni? Eitt var að þessi lönd sem voru í mjög virkt eftirlit og mjög umfangsmikið eftirlit til að finna smitaðar hjarðir hjálpaði mikið til að fækka smitpressuna í upphafi og það eru nokkur lönd þarna nefnt og með annars líka Holland sem hefur haft mjög góðan árangur í þessu, Frakkland eða England, Kýpur auðvitað líka. Það þetta fyrsta sem hann nefnir. So this only could be done for sheep until 2019, where as a result of the EFSA opinion, the Commission included the polymorphisms in the goat population. So again, the surveillance pressure is essential, and it has to be constant over time, and most importantly, if it doesn't have a sufficient geographical coverage, you risk to clear or to reduce the infected pressure in certain areas and to have pockets of populations that you don't know anything about where scrapie is circulating freely. So that's another important issue. Það sem mikilvægt að hans mati líka þessa eftirlitsaðgerðir ná yfir allt landið og að það ekki þannig að einhver ákveðið svæði ekki skoðað nánar eða ríðugreind ákveðið hlutfall, til dæmis sláturhúsa sína, þá alltaf þessi áhætta að riða breiðist út þar aftur eða bara grasserar áfram án þess að maður viti nánar hvaða hjörðum. Og það lykilatriði að hans mati að það sé sem sagt allt þar í landinu. And as I said at the beginning, it's very difficult to enforce and monitor because from the logistical, legal, administrative, financial point of view, it's very demanding. And that's what happened in some countries, that they didn't implement these measures strongly enough, so that we are still seeing that they are the countries with problems with classical scraping. Það vandamál auðvitað að þessar aðgerðir þurfa mikinn pening eða það þarf miklar fjárhæðir til að framkvæma allar þessar riðugreiningar og það eru ýmis lönd sem hafa verið hikandi að fjárfesta í það og einmitt í þessum löndum eru riðutilfelli ekki að fækka. The other downside of this measure is that the aging persists in the environment. Even if we apply cleaning and disinfection measures, all the competent authorities have protocols for cleaning and disinfection, for restocking, the movement restriction, still the aging persists. And I think that Iceland has a very long experience of this issue, so I don't need to stay there. Það sem líka tengt þessu að það þarf að taka tillit til þess að smitefnið mjög seigt og verður mjög lengi eftir í umhverfinu. Þess vegna skiptir líka máli að reyna allavega að losna við smitefnið eins vel og hægt með ákveðnar reglur, með hjálp ákveðnar regla og líka með því að taka tillit til þess að hjarðir þar sem riða hefur verið greind að geiturnar fara ekki á aðra bæi til dæmis dreifa smitinu. And another conclusion was that if you apply only these measures, it's very hard that you will end up, let's say, eliminate them. We wouldn't say eradicate, but eliminate the cases of scraping the population. We included 2 case studies in the opinion, one from Iceland and the other one from the USA, as examples of countries where only the non-genetic sanitary measures were implemented. And we got full information from the countries, and it's an annexes in the document. I don't need to go much into detail because you are much more familiar with that than myself. So
Það sem líka lykilatriði að hans mati að ef maður nota eingöngu þessar aðgerðir sem eru ekki tengd erfðaefninu eða ræktun verndandi aðgerða, það er mjög ólíklegt að viðkomandi landið nær árangri, virkilega útrýma riðu. Það voru tvö lönd voru skoðað nánar af hálfu EFSA með tilliti til þess og það var einmitt Ísland og svo Bandaríkin, þar sem einmitt eingöngu aðgerðir hafa verið beittar sem hafa ekkert að gera við ræktun. Og já, hann segir líka að hann þarf ekki að fara nánar út í það fyrst það bara þekkt í smáatriðum hér. These are basically the main, let's say, headlines of the evaluation of the non-genetic sanitary measures. When it comes to the genetic breeding for assistance, we evaluated 16 programs from 17 programs from 17 member states. And we acknowledge that the advantage of the breeding for assistance is that you build in a similarity to a vaccinated population. You build a level of resistance in your population by increasing the frequency of your resistant alleles. And then the beauty is that if these animals are exposed to the agent, they may not be infected. And if they are infected, they may not develop the disease. Most likely, they will not have involvement in peripheral tissues, which will determine the horizontal transmission. So it will reduce the probability that the animals will infect others. Núna snýst það einmitt ræktun verndandi aðgerða og í þessari skýrslu komu fram niðurstöður úr 17 löndum. Það sem var sett sem svo að segja reglu hvað verndandi aðgerð, það þýðir að ef skepnan kemur í snertingu við smitefnið, þá veikist skepnan ekki. Það í besta falli það þannig, en ef hún veikst, þá myndar hún ekki sjúkdómseinkenni og sérstaklega ekki eitrakerfið að taka þátt. Sjúkdómurinn á sér bara stað í heilanum og það veldur því að þessi kind eða geit virka ekki smitandi á aðra kindur eða geitur. Það lykilatriði í því að hefta útbreiðslu sjúkdómsins. That's the advantage of building a population with high frequency of resistant animals. Það aðal kosturinn þess að rækta verndandi aðgerðir. Hann líti þessu eftir við einhvers konar bólusetningu, þannig að maður byggir upp stofn sem ónæmur fyrir smiti. As I mentioned before, if you don't implement breeding for assistance program very well designed and long-term implemented, then you will end up having poor results. And we have examples of countries like Romania or Greece where they had breeding for assistance programs in the early years, but they have not been constant and strong because of a lot of reasons. Það mjög mikilvægt ef maður fer í ræktun verndandi aðgerða að það gert á mjög skipulagðan hátt og ekki bara í stuttan tíma, heldur bara markvisst yfir langt tímabil. Og það dæmi til þar sem einmitt þetta var ekki tilfelli og það sýnir sér strax í því að árangurinn slakur. Lack of resources in the veterinary services, etc. And on the other extreme, if you apply breeding for assistance programs, not only in the high genetic menic flock, but in the entire population, you will be much more likely to increase the frequency of the level of resistance in the entire population and reduce the incidence of classical SKD.
And we have the example of the Netherlands and Cyprus. Netherlands decided to go for breeding for resistance in all breeding flocks, not only on the pedigree flocks or the high genetic merit. And the same happened with Cyprus. Cyprus had a problem with scraping in the sheep population and the goats together because there were a lot of mixed flocks and herds. And they started with just a single homozygous ARR ram in the population to start reusing it for breeding and cascade it down to the entire population. Það sem skiptir líka miklu máli að láta þessa áætlun virka í heildarstofninum. Kannski það hljómar það svona sjálfsagt hjá okkur, þar sem næstum því allir bændur líka að rækta, eða allir bændur að rækta líka ekki bara svo að segja framleiða, en það mismunandi. Í sumum löndum svo að segja bara bú til þeir sem taka bara á móti sláturlömbum sem þá bara alin upp og slátruð án þess að það rækta sjálfir, og það skiptir auðvitað miklu máli að allar skepnur í rauninni, allar kindur eða allar geitur landsins taka þátt. Eingöngu þá fær maður hámarks árangur sem gerðist til dæmis í Hollandi og í Kýpur. This can only be implemented, of course, in countries with very homogeneous sheep populations, where you have maybe one single breed, when you have geographically homogeneous, and then it's much easier to implement the results. And what happens, for example, with countries that don't have this national coverage, that the situation doesn't improve? It's the case of Italy. Italy has very good breeding programs in certain regions, in Sardinia, in Sicily, for example, but not in the continental Italy. So they have reduced the incidence of classical scraping in those populations, but not in the rest of the country. Hvað gerist ef svoleiðis ekki gert í öllu landinu, en bara til dæmis takmarka ákveðin svæði? Það mjög gott dæmi á Ítalíu, þar sem ræktunaráætlun mjög góð og mjög skilvirk á bara tveimur eyjum, Síkileyju og Sardíníu. Og í þessum tveimur eyjum hefur riða bara stórfækkað þar, en það ekki tilfelli í Ítalíu sjálfu, svo að segja, meginlandinu. And there is, of course, it takes longer and more difficult if you have a low number of resistant animals to start with, and you don't use them properly. And this is the key issue, that you need to take control of how you breed the animals. Even if you don't have a luxury of having a lot of animals, for example, in sheep, with the ARR allele in rams, then you need to control very well how you use it for breeding. And the other key parameter of the breeding for resistance program is to have very effective designation. You need to have very clear rules whereby the animals that you are breeding resistant in the high genetic merit flocks, in the breeding flocks, are cascaded down to intermediate layers, other breeding flocks, and then they go to the commercial flocks, depending on the layers of your population. So that at the end, you force the use of this ARR allele in the different levels of the population progressively, and you eliminate animals that you don't want to be used for breeding at all. And that was a very important issue as well. Það sem mjög mismunandi hvað hlutfall hátt sem með vendandi afgerðir í stofninum, og auðvitað það flóknara ef það bara lágt hlutfall í upphafi, en þá næsti punktur mikilvægur ef það til mjög skilvirkt dreifingarkerfi og ræktunaráætlunin mjög vel uppsett, þá það samt ekkert mál að innleiða vendandi afgerðir innan skamms. En á hinn bóginn, ef það ekki gert á þennan skipulagðan hátt, þá ber þetta bara engan árangur.
the beginning, I remember that we tried to eliminate all the runs having the BRQ There was a big problem. No, now we are going to know how we are going to breed. There was just, this reaction by the farmers. But if you provide advice, if you provide support, this can be easily overcome. So that's basically the main conclusions of the review about the breeding for assistance in the EU. Það sem hann sagði líka mikilvægt að bara nota alls ekki til ræktunar þessi aðgerðir sem maður veit að það eru hættulegar og það var vandamál til dæmis upphafi að sannfæra bændur að VFQ átti alls ekki að vera í ræktunarrútum en hann segir þetta sé bara lykilatriði einbeita sér að því að rækta bara það sem maður vill rækta sem lifandi. I just wanted to give you a flavor of what is the situation in Europe at the moment, in the European Union, sorry. We have gone from having almost 2,000 cases of classical scraping goats and over 1,000 in 2013 to be now in the range of 200 cases in goats and about 500 cases of classical scraping sheep. But the most important thing is that only about 20% of these cases that we confirm every year are from new infected flocks. So they are not from the testing of infected flocks. And that's the index. This is the index that we use to see how is the evolution of classical scraping in Europe. Hérna sést þróun riðutilfella í Evrópusambandinu síðustu 10 ár og til dæmis geitur, það var greind riða í 800 geitum 2013 og 2016 var það komið niður í það 600 og eru ekki nema rúmlega 200, voru ekki nema 200 rúmlega í fyrra. Mikilvægt líka að nefna að eingöngu 20% af þessum greindum riðukindum eða geitum voru úr hjörðum sem voru ekki svo að segja hvort sem virkar riðihjörð. Og það eru auðvitað mikilvægur punktur í því að meta hvort einhver fækkun riðutilfella eða útbreiðslu riðunnar á sér stað. We reduce the number of new outbreaks, new infected flocks, then that could be a good sign that we are reducing the disease in the population. But of course, this has to be in parallel with the surveillance. And the fact is that we are reducing the number of animals tested every year. The trend is statistically significant. We have gone down in sheep over the years, which is very good news. But as I mentioned before, the classical scraping problem in Europe, in the European Union at the moment, is basically in 4 countries. Mikilvægur punktur að skoða eða taka tillit til þess hvort það hafi verið átt sér stað riðugreiningar í sömu umfangi áður, annars getur maður auðvitað sagt ef maður rannsaka ekki, riðugreinir ekki, þá finnur maður ekki riðutilfelli. En það var sem sagt tekið tillit til þess og þessar tölur sem eru sýndar hér eru samt marktækar fyrir talsverða fækkun riðutilfella. Það sem maður verður að hafa líka í huga að næstum því öll tilfelli sem hafa fundist í innan Evrópusambandsins eru úr 4 löndum. Það Grikkland, Spán, Ítalía og Rúmenía og 62% riðutilfella í geitum eiga sér stað eða hafa átt sér stað 2022 á Kýpur. The rest of the European Union is mostly clean of classical scraping in terms of detection. Doesn't mean that there are cases undetected. Það þýðir að næstum því öll hin löndin eru svo gott sem laus af riðu
allavega í þessum tölum sem eru opinberar, það ekki hægt að útiloka auðvitað að einhver riðutilfelli einhvers staðar sem maður finnur ekki, en samt augljóst að vandamálið takmarkað á núna bara mjög fá lönd. 99% of the cases that we confirm now are coming from 4 countries: Greece, Spain, Italy, and Romania. And the case load in goats is coming mostly from Cyprus, because Cyprus had this huge problem, but has progressed enormously with the management of the flocks and the breeding for resistance. You see that these numbers that we had in 10 years ago of almost 2,000 cases of classical scrapie cases in a year, were 70% of them detected in Cyprus. And this sharp decline that you can see from 2013 and 16 and onwards is mainly due to the successful control measures applied in Cyprus. Hann segir sérstaklega eitthvað meira svona afturvarandi Kýpur, varandi geitur þar sem upphaflega þegar þetta var skoðað, eða bara fyrir 10 árum síðan, þegar 800 geitur greindust með riðu, það voru 70% þessara geita voru staðsettar á Kýpur. And then finally, just want to give you a flavor of what we did with the work when we were asked by the Commission, can we use any of the alleles that are in the scientific literature to design and implement breeding for resistant programs in goats in the European Union? So when we faced this problem in EFSA, we gathered with a lot of experts, and then we decided to develop a kind of tool that will allow us to put the tool, to put the alleles that we have in the literature and apply the tool and see what would be the result. So what we did is to create 2 levels, 2-tier tool. The first one was categorizing the number and the level of studies for which we have results for each allele, starting from the simplest one, which are the in vitro conversion studies, basically looking at the prime protein holding the polymorphism of interest, and to see if with the new methods, the PMC, etc., they are able to convert abnormal PLP into the normal PMP into abnormal. And then we go to the other extreme, where we have full range of studies, from epidemiological studies, looking at experimental challenges in the natural host, in sheep or in goats in this case, using multiple isolates to give us the possibility of studying if the allele confer resistance to multiple strains, intracerebrally and orally, if we have bioassays in transgenic mice, and also, as I said, the in vitro conversion studies. And then in between, you have combination of the different studies with different levels of complexity. Já, loksins, smá þýðing fyrir það. Útgangspunkturinn var að EFSA nefndin spurði sérstaklega hvað eiginlega hægt að gera til að meta til dæmis alla þessar greina sem eru að koma með upplýsingar einhverjar rannsóknir mögulega verndandi aðgerðir, sérstaklega í geitum, þar sem maður vissi lítið það upphaflega. Og þá í kjölfarið þróuðu þau ákveðna matsaðferð til að meta hversu áreiðanlegar þessar rannsóknir væru til að finna út hvort ákveðin aðgerð virkilega verndandi. Kerfi, svo að segja, stígakerfi, vinstra megin þetta allra einfaldasta. Ef eingöngu til rannsóknir sem eiga sér stað í tilraunaglasi, dæmis í formi PMC-prófa eins og þið þekkið líklega núna, það næmispróf
sem eiga sér stað í tilraunaglasi ákveðna afgerða. Það er þó svo að segja þetta allra minnsta sem kemur þá til greina. Á hægra megin svo að segja hinn endinn. Það alls konar rannsóknir hafa verið gerðar, til dæmis að bera saman smittölur, ákveðna bara innan hjarðar, með riðu, bæði jákvæða og neikvæða kindur bornar saman. Það er svona eitthvað sem kallast epidemiological studies og á sama tíma bara líka voru gerðar smittilraunir með geitum, bæði beint í heilann og líka í gegnum munninn. Auk þess voru notaðar erfðabreytta mýs til að prófa mismunandi smitefni og það síðasta líka með þetta í tilraunaglasi. Ef allt þetta var framkvæmt þá fekk þetta hæsta stig, svo að segja, varðandi rannsóknaraðferðir. And then what we did is to apply kind of traffic light tool, whereby we assess for each of the studies what was the result. And we look at, for example, attack rates, incubation periods, conversion, reports from field cases with animals with the alleles of interest, and declare if it was red, meaning that the result didn't give any level of resistance. For example, if you have a lot of cases in the population with this allele, then that's a tick. If you, for example, have the same or even shorter incubation period or attack rates when you do inoculation studies compared to the wild type, then there's no resistance. We go to the other extreme, which is the green, when we don't have reports of field cases with that phenotype, or, for example, very rarely we have found an heterozygous animal. Það sem var auk þess gert var að koma með svona, svo að segja, umferðarljósakerfi, rautt, gult og grænt, og það var metið, sem sagt ekki aðferðina, heldur útkoman var metin. Til dæmis var tekið til greina hvað mörg tilfelli hafa fundist með ákveðna afgerðir, með ákveðna afgerð, hversu langur var meðgöngutíminn og það kannski einhver munur á afblendnum eða afreinum gripum varðandi þessa afgerð. Og sem dæmi getur maður sagt að ef í einhverjum tilraunum sem smittilraunum meðgöngutíminn var bara nákvæmlega eins langur og í villigerðinni ARQ, það er augljóst að það er engin vernd í þessari afgerð, og eins ef eins mörg tilfelli finnst hlutfallslega í þessari afgerð og í villigerðinni, þá það líka augljóst að það virkar ekki verndandi, þá þetta rautt. Á hinn bóginn, ef það finnst bara ekkert tilfelli með þessa afgerð með riðu, eða hvort það finnst bara í einstökum tilfellum ef geitur eru afblendnar, þá var þetta flokkað sem grænt. And amber, when you have results in between, you have, for example, poor conversion. For example, you have attack rates or incubation periods longer than the wild type, but still you have animals that go down with the disease, either if this is the sheep or the mice. So we combine the two things and we put all the alleles that we have in the literature. And these were the results. Það sem vantaði áður var sem sagt gult, og það þá tilfelli ef það er eitthvað svo segja blandað sem kemur út á niðurstöðunum. Ef það til dæmis meðgöngutími, ef geitur veikjast af riðu en meðgöngutíminn kannski talsvert lengri en venjulega í villigerðinni, það það góð bending fyrir að það sé einhver vernd í þessu en samt ekki fullkomlega verndandi.
So we saw that for the 146 and the 222, we have different level of studies, but all the results were green. So they were giving us reassurance that the alleles confer resistance, even if we didn't have the full battery of studies for 146. Það sem kom út var að þessar grænu afgerðir í geitum sem sagt S146, D146 og K222. Það voru kannski ekki allar rannsóknir gerðar sem hægt væri að hugsa sér í tilfelli S146 til dæmis, en allar þessar afgerðir koma alltaf svo sé grænar út. Of course, the wild type was in the extreme, so no resistance whatsoever. We have other alleles with not a lot of studies and not showing any resistance. And then we have other alleles with the same amount of the studies than the 146, but with dubious results. They were not under the green category. And then the most important or very important thing is that we compare this result with the knowledge we have for the ARR allele. Það sem svo segja, hægra megin bara best rannsaka auðvitað það sem kallast villigerði ARQ. Það alls konar til sem samt því miður bara rautt. Sama var einlega hægt að segja varðandi R143 og S127, þar sem það voru ekki mjög margar rannsóknir samt einhverjar, en í þessum rannsóknum kom greinlega út að það engin verð í þeim. Og svona í miðjunni var þetta sem var svona, já, eins mikið rannsóknandi og fyrir S146 og D146, en það var ekki eins uppljóst eða bara kom í ljós að þær virka ekki eins verkandi og hitt. Það sem var gert í næsta skrifi sem auðvitað mjög áhugavert að bera þetta saman við þekkingu sem maður hefur yfir verndandi afgerðina í sauðfé, sem ARR. When it was included in the legislation as a breeding for resistant tool. And this was the surprise for us, because in 2001, when the ARR was included in the legislation, there were not many studies done for the ARR allele. We had evidence that we didn't find cases of a classical scraping with the ARR allele, very, very few, type 2, NSP2. And then in the vitro conversions, we didn't have conversion. But the interesting thing is that in 2017, when we did the study, we had more evidence because studies had been done in that period of time, but we were only at the level of the 146 allele. So I think that this has a very interesting takeaway message, which is that you don't need to have a full battery of studies, maybe to start using an allele or breeding for resistance, but you need to be sure that this allele confer resistance. En mjög áhugaverður punktur, nefnilega upphaflega 2001, þegar ARR var innleitt sem verndandi afgerð, voru í rauninni ekki mjög margar rannsóknir til. Og það þróuðust vitað gegnum tíman á 2017 þegar þessi samanburður var gerður. Þá vissi maður talsvert meira og það komu fleiri rannsóknir til, sérstaklega einlega með það sem var 2001, voru PMCA-próf sem voru gerð. Og það sem nefnilega áhugavert að þetta stig rannsókna var ekki hærra en það sem varðar S146 og D146 í geitum. Maður var sem sagt á sama stigi með ARR og með þessar tvær afgerðir sem maður sé hugsanlega verndandi. Og það sem hann segir sé mikilvægt
að draga úr þessum niðurstaða. Maður verður ekki að gera alls konar rannsóknir 100% til að fara í ræktun verndandi afgerða eða verndandi afgerða. En ef maður notar ákveðna afgerði eða ákveðir að rækta ákveðna afgerðir, þótt það sé ekki til svo að segja rannsóknir alls konar rannsóknir, þá verður maður samt að vera viss að samkvæmt niðurstöðunum sem maður með á þeim tímapunkti afgerðin virkilega verndandi eða virkar mjög sterklega gegn riðusmit. And that's a very important issue sometimes we overlook, because in the scientific literature you get papers about this allele, the one for 3, the one for 2, etc., where they describe certain level of resistance, but can you turn this evidence into a real tool to breed for resistance and to put in motion a program at regional or national level where you want to start breeding and disseminate this allele in the population? That's the key issue. So this was a very interesting exercise, because as a result of that, now we can do breeding for resistance in goats as well, using these 2 different alleles, which and also it's important because we are monitoring with all the cases of scraping that are confirmed in Europe. It's compulsory to do genotyping. So now we are starting to get data from the member states with cases of the genotype of the cases to reassure us that we don't have cases in animals with these genotypes, or at least if we have cases, they are heterozygous, they are not homozygous in the KK or SS or D. Það sem maður lærir þá sem sagt í kjölfarið, eða það sem var bein afleiðing af þessu sem kom út, var að Evrópusambandið leiddi inn þessa 3 afgerðir S146, D146 og K222 sem verndandi í geitum og sem þurfti þá ekki lengur að skera niður ef valið option 2. Það var lykilatriði og eitthvað sem hjálpa núna þá í framtíðinni líka, að það núna skylda að afgerðagreina allar geitur með riðu, þannig að maður sér hvort þessar afgerðir, þessar 3 koma fyrir í riðu jákvæðum geitum, og ef það tilfelli þessar geitur afreinar eða afblendnar. Þannig að maður getur nýtt sér þessa niðurstöður bara úr svo segja daglegu lífi til að auka þekkingu hvort virkilega til að tryggja að þessar afgerðir virkilega verndandi líka við nánari skoðun. So with that, I just stop. Sorry, maybe I have to extend a little bit my time allocated. And I just put the links to the 2 documents in the presentation that I shared with Carolina. So, but anyway, you can find them by Googling, and you can download them because they are in the public domain. And well, that's pretty much what I have to say. Thank you very much. And I don't know if you have any question or comment, or at the end of the session, I'll be happy to try to answer them. Thank you. Já, hérna koma aftur slóðir að einmitt þessum skýrslum, bara þessi skýrsla yfir 10 ár ræktun verndandi afgerða eða líka stjórnartækjana í ESB, og hitt þessi skýrsla hvernig maður getur kannski leitt inn eða hvort maður getur fundið afgerðir sem virka verndandi í geitum í ESB, og það sem sagt hægt að finna bara á netinu, þetta opinber skjöl. Núna hann að spyrja hvort einhverjar spurningar Yes, thank you. I thought this was very interesting.
I saw you presented a relative risk of 0.97. That was statistically significant at 0.01 level, which I thought was quite impressive because it's only 3%. Yeah. But what I didn't quite get is what was done to get this reduction per year. Is it those 3 steps that you were presenting, or did I miss something? Spurningin í rauninni, hann sýndi, Angripar sína stórfækkun rituþella og Sigurbjörn spyr hvað leiddi til þess. Var það innleiðing allra þessara aðgerðapakka, hver líkiliatriði í þessu að hans mati? No. You mean the reduction of the cases? Yes. Yeah. It's the implementation of the measures by the countries. All the countries in the EU have to implement the management of the infected flock, as I explained. So by eliminating all the susceptible animals, or killing the flocks, or monitoring the infected flocks, and then also by the effect of the breeding for resistance. So if we see this trend, it's the effect, not only because the graph it's only for the last 10 years. I should have shown you the graph from 2002 when we actually started. So we should have shown where the cases were in 2002 and go down over the years, which has been really a substantial decrease. So yes, it's the effect of the measures. And we had discussions of what was most important, the management of flocks or the breeding for resistance. And, these are not clear conclusions. Which weighs more? There are people who think that breeding for resistance is much more effective because the management of flocks is much more complicated. But on the other side, in certain countries, to implement breeding for resistance is very complicated. For example, where I worked for many years in the UK, the number of breeds that you have in sheep is, you cannot imagine. With a very multi-layered structure of the sheep population, breeding, not breeding, mixing, creating F1s, F2s, it's complicated. So to do breeding for resistance, trying to include all these breeding layers is very difficult. Já, það sem hann sagði var, það auðvitað allir þessar aðgerðir sem voru gerðar í öllum þessum löndum. Það leiðir til þess að rituþellum stórfækkuðu. Ef maður spyr hvað skiptir mestu máli, það aðlega þessi stjórnar aðgerðir eða það aðlega ræktun, verndandi aðgerða, þá það flókið eiginlega að svara þar sem það mjög eftir aðstæðum. Sumir segja auðvitað það miklu einfaldara að rækta verndandi aðgerðir en að framkvæma einhverjum stjórnunaraðgerðum. En það getur verið öfugt í sumum löndum, eins og til dæmis í Englandi þar sem hann vann í mörg ár. Þar sem það ótal af kynjum og líka ótal af blendingum og alls konar smáatriði sem gerir ræktun mjög flókna. Og það segja hann í þessu tilfelli það eiginlega flókið að rækta verndandi. Þannig að það fer mjög eftir aðstæðum. En svona sem sagt að þessar aðgerðir leiða til þess að rituþellum stórfækkar. Can you, on one slide you presented that the trade restrictions were part of the control measures. Can you say something about that and the problem it causes in some countries? Which problems? Sorry, I didn't. Problems in trade restrictions. If you cannot trade non-resistant sheep. Well, basically, the problem is that once you, you mean in the infected flocks or in general in the population? In general, from infected flocks or to infected flocks. Well, there is a restriction because, for example, now that you
when you apply the option 3 and you don't kill the animals, you cannot move the animals, sell the animals for life easily. You are under restriction for 2 years, where you cannot freely trade live animals to other flocks. You are under restrictions. The movements are restricted, so you cannot, for example, sell breeding animals for the sake of selling breeding animals. Já, spurningin hans var satt að segja pínu óljós, en Angel er að lýsa reglunum, hvernig það er ef það er valið option 3, þessi möguleiki að skera ekki niður þótt það sé næmar afgerðir að ræða, og hann segir í þessum hjörðum ákveðna kvaðir þar sem að þú má ekki til dæmis selja eða vera að flytja úr þessari hjörð skepnur til undanedis, og þetta sem sagt virt í 2 ár. Í 2 ár. This is something that it's been also subject to a lot of discussion, because at the beginning it was 3 years, then it was reduced to 2 years. And if you consider that you don't kill the animals and you are only monitoring and you are testing only the animals that are found dead on farm and in the abattoir, 2 years maybe is not enough to keep the control measures. So if you free the flock after 2 years and you let them trade freely, maybe you are exporting, let's say, from the flock infected cases that you didn't detect. And this has been a concern that we have, and we have experienced clearing flocks, restocking living animals, restocking, and then appearing again the disease. And you don't know if it was because of the animals that stayed in the flock were infected or came from outside. So it's very complete. It's difficult. Hann segir líka að það hefur verið mjög umdeilt, sérstaklega þar sem þetta tímabil var fyrst upphaflega 3 ár, en þá var þessu breytt og ekki nema 2 ár núna, og sem sagt það að ræða næmar skepnur, og ef til dæmis eftir ekki nema 2 ár það má aftur vilja flytja skepnu frá þessu búi, það aftur áhætta að það fer eitthvað fram hjá manni ef eingöngu kindur sem eru slátraðar eða eru bara að drepast á búinu og einhverjum öðrum ástæðum, þá getur vel verið að það fer fram hjá manni einhver sýkt kind, og sem sagt ef það tekur ekki nema 2 ár þá getur það verið bara óöruggt, eða getur verið að einhver kind sem sýkt fer á aðra bæi eftir þetta tímabil. Hann talar líka reynslur þar sem það var búið að reynsa allt og koma með nýtt fé inn á búið, og þá kom upp riða aftur, og samt sem sagt þá veit maður ekki hefur það verið í þessum kindum sem urðu eftir í hjörðinni, eða eru það kindur sem komu að utan eða kemur smitið að utan. Það henni ekki gott að segja, en það sé að hans mati þetta vandamál. You said that in the Netherlands they have a great success in breeding. Yeah. And how did they do it? How did they get most of the breeders to take a part, and what was the key of this good success? I think that the key to good success is that they involve the farmers, and that was the issue. In Netherlands, the sheep population is not large, and they could involve the most of the farmers into the program. Then they have homogeneous sheep population. There are not a huge variety of breeds, and then they give a lot of incentives and support for the breeding and to mobilize the resistant animals
to provide support to breeding, to maximize the breeding using, for example, artificial insemination, etc. And the good thing... Já, Eyþór er að spyrja hvað var líklegaatriði í þessu að Holland eða þessi áætlun að rækta verndandi afgerðir hafi voru svo mikinn árangur í Hollandi og Angel segir að einn af líklegaatriðum var að gera þetta saman við bændurna og taka inn í rauninni alla bændur. Stofnin er ekki mjög stór í Hollandi og það er ekki mörg kyn. Þess vegna er það einfaldara en kannski í öðrum löndum og það var boðið upp á mikið upplýsingum og ráðgjöfum og það var mikið hvatning að nota verndandi afgerðir og allt þetta leiddi að hans mati til þess að allir bændur, svo gott sem allir, voru með í rauninni og voru sannfærðir að þetta sé rétta leið. Maybe that's most important is that they didn't support only, as I said, the high genetic merit flocks. They involved every single breeding flock in the country. And that's why, because they set targets in the Netherlands, because we had a Dutch guy in the working group, and he was the guy doing the model and estimating what would be the minimum ARR frequency that the population should have in order to expect not to detect more classical escaping cases. And they were insisting, implementing the program until they reached that level, which was, if I don't remember well, over 70% of the animals holding the resistant allele. Mikilvægur punktur var þá líka að einbeita sig ekki eingöngu ákveðin hóp hjarða, svo að segja, sem er sérstaklega verið í ræktunarstarfi eins og hefur verið gert í sumum öðrum löndum, þar sem það eru til, sem sagt, bæði ræktunarhjarðir og framleiðsluhjarðir sem eru ekki að rækta. Heitir sem sagt alla hjarðir voru með í þessu frá upphafi og það var hollenskur vísindamaður sem hann vann með sem fann út eða reiknaði út að það er ákveðið lágmarkshlutfall sem þarf að vera með verndandi afgerð í stofninum til að koma í veg fyrir útbreiðslu riðu. Og hann segir ef hann minni það rétt þá sé það 70%. I think that Netherlands is an easier place, like for example, where I mentioned Cyprus is another example, with the sheep and with the goats. It's monobreed, relatively small population, very uniform, not a very large country, and they put resources in the veterinary services to implement the breeding for system program. Hann talar svo líka Kýpur sem var í annað dæmi. Það líka bara eitt kyn í rauninni, bæði í kindum og geitum. Landið ekki mjög stórt og út frá því bara ekki mjög margar skepnur og það var frá upphafi stólað á þennan möguleika að rækta verndandi afgerðir. They eventually involve everybody. Og það líka, voru líka teknar inn alla hjarðir frá upphafi. I was talking with Romano lately, and we both realized that we in Germany and Italy have totally different way of processing after classical scrapie case, and I was wondering after that if there is somewhere a list with the different methods the different European countries apply. Do you have something like that? Or is it in the internet? Can I find it in the internet? You mean the control measures that they apply in each country? Not the controlling, but when I have a positive case in a German flock,
in Germany, the whole flock would be genotyped, and all the animals from which are without an ARR allele will be culled. And Romelu told me they didn't do that in Italy. They have another, they process it differently. So I was wondering that we were both surprised about our different regulations. And so I was wondering if there is a list how the different European countries process outbreaks. It is not a different legislation. Actually, Germany is complying with the regulation, and Italy is complying with the regulation. The issue is that Germany is applying the option 2, yeah, and Italy is applying the option 3. Yeah, I know that, but it's somewhere a list. I can see which country applies which option. In 2014, we did a survey in all member states, and we asked them which measure you apply, what do you do when you confirm a case, how you manage the flock, you apply option 1, 2, 3, what is the proportion of flocks that you apply the genotype and cull or the other measure, how long you keep them, how do you implement the intensify monitoring, and we collected that information and it's summarized in the annexes of the opinion. So if you look at the opinion, you will see in the annexes a lot of information about the answers to these member states. And you will see that the member states implemented within the rules of the European legislation with certain variability, quite variability. And I can tell you, for example, that when option 3 came, many countries, they were straight to option 3 because they didn't want to kill animals. They didn't want to upset farmers. They didn't want to die. And they went for option 3 because they thought, okay, we keep the flocks under restriction 2 years, we test the animals, and that's it. But other countries decided, like Germany, to do it in a different way. But it's all recognized in the regulation. The 3 options, you can apply any of. I think that there were still countries 12 years later that they were still applying option 1, so killing the entire flock, which I think is what Iceland is in a way doing or has been doing. So it's up to the country. Look at the opinion and maybe you will get this information. Spurningin var hvort það sé til einhver listi hvaða aðferð eða bara hvaða svo að segja option hvert og eitt land í Evrópusambandinu að velja. Þar sem hún tók eftir að það er mismunandi til dæmis í Þýskalandi og á Ítalíu hvað er gert ef það kemur upp riða í einhverjum flokk og ekki flokk, heitir hjörð og það sem sagt í Þýskalandi virðist það vera oftast option 2 sem þýðir að fyrst hjörðin afgreind og svo eru allar næma kindur skotnar niður sem sagt sem finnst í hjörðinni og bara kindurnar sem eru með ARR mega vera áfram. Mér skilst reyndar, þetta bara svona innan sviga að Gesine prófessor talaði dæmi að það hafi verið notað líka önnur aðferð sem var að fresta niðurskurði og ræktaði á þessum tímabili ventandi afgerðir til að lækka þetta hlutfall kinda sem þarf að skera niður. Já, en sem sagt á Ítalíu það öðruvísi, það er ekki skorin niður endilega ef það kemur upp riða einhverri hjörð. Og Angel segir að það sé bara innan venjulegs rammans að það bara þessir valmöguleika í boði og það virðist vera til í þessari skýrslu sem hann nefndi áður sem var gerð 2014 einhver viðauki þar sem maður sér hvað viðkomandi löndin gera venjulega ef það kemur upp riða og þá ætti að vera hægt að sjá þetta nánar. Hann segir meira að segja að þegar þessi option 3 var innleidd að
það voru mjög mörg lönd sem stukku endilega strax yfir á þennan möguleika þar sem þau vildu bara ekki drepa skepnur og þau vildu ekki að lenda í vandræðum með bændur eða með bændum bara í samskiptum þá og þess vegna það mjög algengt í langflestum löndum ekki lengur skorið niður heldur bara þessar stjórnaraðgerðir eru beita, þeim beitt þessum stjórnaraðgerðum. En á hinn bóginn það líka til lönd sem eingöngu að nota option 1, þannig að það ekki einu sinni afgerðagreind fyrir fram, heldur alltaf skorta niður allar kindur eða geitur ef það kemur upp riða. Það mjög fjölbreytt og sem sagt best að kíkja á þennan viðauka. Yes, thank you very much. It was very interesting. We are just in our first steps by using the new method, the breeding method. You mentioned Netherlands and Cyprus as a country that have good results. Are those the countries that you recommend Iceland to look closer to and perhaps copy their programs? I can also say I have already called for information from the CVOs in Netherlands and Cyprus. Okay. So I have already started, but I would like to hear your opinion. I think so. I think that there would be a good examples. I was involved in the breeding for resistance program in Cyprus. I follow and we were advising the Cypriot colleagues to implement the breeding for resistance. We follow all the studies and the implementation, and the results are really interesting. And I have to say one thing, that Cyprus, for example, does a very particular thing that not other countries do, which is that they genotype every single breeding animal. So once the lambing season comes and the farmers left a certain number of animals for breeding, female or males, they automatically register them and they genotype them. And they put them in a national database. So when these animals are moved from one flock to another, they know already the genotype automatically. And if by any means they find any animal with the genotype that they don't want, the animal is confiscated and is eliminated. So, and that is an effort that I think Netherlands did as well, or was very close to that. And I think it is very important when you have a relatively small population, a uniform, a homogeneous population, because that will give you a full control of how the breeding for resistance is working and the evolution of the dissemination of the resistant alleles in the population. I think it's, and Netherlands did very well, actually, did a very good program, and I think that there are two good examples. Já, hún spyr hvort það sé ráðlagt að nota Kýpur og Holland kannski sem fyrirmynd í því hvernig þau að rækta verndandi afgerðir, fyrst þetta ber greinlega góðan árangur. Og Ange svarar já, hann var sammála því. Sérstaklega hann hefur verið með á Kýpur á meðan þetta nýja kerfi var innleitt þar á síðum tíma og hann hefur fylgst með öllum rannsóknum sem hafa verið gerðar bæði í kindum og geitum. Og hann segir að eitt sem sérstakt miðað við önnur lönd í Evrópusambandinu að það skylda að afgreina öll ræktunardýr og öll ræktunardýr á sama tíma skráð á landsvísu í gagnabanka, svona líklega bara eins og hjá okkur í fjárvís. Og ef það einhver sala, bara einhver flutningur kinda eða geita á milli búa, þá strax vita hvaða afgerð þessi skepna með.
Og ef það kemur upp arfgerð sem kind með arfgerð til dæmis sem ekki æskilegt að mati eftirlitsmannanna, þá þessi kind bara tekin og skorin, bara drepin. Sem sagt það eru ákveðnar reglur varðandi það með því markmiði að takmarka áhættu, að dreifa smiti og að rækta sem sagt ARR, verndandi arfgerð. Hann segir líka að lykilatriði þarna á Kýpur að þetta ekki stórt land, ekki risastofn og þess vegna frekar einfalt að hafa eftirlit og stjórna ræktunaraðgerðir og eins með Holland, hann mælir með því á sama hátt í rauninni og með Kýpur. So for how long time did they do it, genotyping every animal? Because from the time they had homozygous rams and then they perhaps didn't need to genotype all the offspring. They genotyped only the breeding animals, isn't that It's right? only the breeding animals. The animals. You mean only when they started with all the breeding animals? Mm-hmm. Yes. Yeah. At the beginning, they did a survey and they genotyped all the adult animals, all the breeding animals in the country, because they wanted to identify resistant animals. And this was very important because that will allow us to define a very good strategy of how to disseminate the resistant alleles. Já, hann að spyrja hversu lengi það var nauðsynlegt að afgreina öll ræktunardýr og hann segir að í upphafi voru sem sagt allar fullorðna geitur og kindur sem voru notaðar í ræktun afgreindar til að sjá hvar eru skepnur með verndandi afgerð og rækta þá áfram með þær. Já, það lykilatriði að hans mati. It's not the same if you have 5 homozygous rams, for example, that you have 20 heterozygous, but you have 2 or 3 or 200. It changes enormously the possibilities and how you should design your rules for dissemination. Hann segir líka að það skiptir bara mjög miklu máli til að vita strax í upphafi hvað maður hefur, hvað í boði, það mikill munur, hvort það séu bara kannski 2 kindur sem eru afreinar, eða kannski meira að segja 2 rútar sem eru afreinir fyrir ARR, eða hvort það séu kannski 20 eða 200. Það hefur mikið áhrif á þetta kerfi sem þá æskilegt að byggja upp til að dreifa þessari afgerð í stofnum. So they did this blanket genotyping on all breeding population, and then they detected the animals, and then they bought the animals. They passed a rule whereby they took control of those animals. They took them to a reproduction center that they built, and they started to control completely the breeding with those animals. Það sem var gert sem sagt í upphafi var að afgreina öll ræktunardýr og þau sem þau fundu með ARR fóru eiginlega öll, ef mér skilst það rétt, á svo að segja ræktunarmiðstöð sem var í ríkiseign og ræktuðu þar markvisst ARR. To maximize the genetic potential of those animals by extracting semen, doing inseminations, controlling that, for example, these animals would only breed with heterozygous ewes, so that you will ensure that you may have some offspring homozygous. Það sem var líka gert til dæmis að þessi rútar sem voru afreinir, það var tekið sæði úr þeim og notað sérstaklega á ær sem voru að minnsta kosti arfblendnar og það þýðir nefnilega að það koma strax út afrein
afkvæmi úr þessari purun og þá gengur þetta auðvitað miklu hraðara fyrir sig. And then you would have another homozygous ram, which was the target. The target was to focus on producing resistant or semi-resistant males, because they, of course, they disseminate more than the females in the population. Aðeins markmið var að framleiða rúta með ARR, annarkvort afblendna eða afreina, þar sem þeir hafa auðvitað miklu meira áhrif á hversu rætt hægt að dreifa þessum afgerðum innan stofnsins. And then they started to use those to pool, and then when they had sufficient numbers, they let them stay in the flocks. Þau framleiddu, svo segja, nógu mikið af þessum afreinum rútum og þegar það voru komnir nógu margir fram, þá var hægt að dreifa þessu aftur innan, bara til bænda og til notkunar innan hjárinnar. Because they had sufficient numbers, so if a lamb was born, a male lamb was born in a farm, ARR, if they had enough, then they told the farmer, you can keep this ram and you can use it for breeding in your own farm. But of course, to reach this point, you need to have a sufficient number of resistant breeding animals. Já, það þýðir sem sagt því að það fæddist lamb með afrænt ARR eftir að þau voru komin með nóg af afrænum rútum þarna á þessari regnamistu, þá máttu bændur eiga þennan rút og nota sjálfir. And for example, if you look at the reports that we publish every year with the TSE surveillance data, we also provide data on the genotyping of the countries too in the random population, in random sheep, to monitor the evolution of the genotype in the general population. And you will see that we receive every year from Cyprus between 65 and 70,000 genotypes, because these are the new genotype animals in a year. So they add about between 60 and 70,000 breeding animals to the national herd, fully genotyped. Það líka hægt að sjá í skýrslum árlega frá EFSA hvað marga afgreiningar eru gerðar í viðkomandi löndum, og það kemur fram til dæmis að á Kýpur árlega í kringum 65.000 til 70.000 afgreiningar. Kannski hægt að nefna að stofninn svipaður og íslenski stofninn. And they have been doing it, you asked me. Well, I can tell you that when we started to go there was 2009, and they were starting to do the full genotyping with money from the government. So yeah, they have been doing it already maybe 13, 14 years. Já, spurning síðan hvenær þessi aðferð eða bara þessi umfangsmikla afgreining var gert, og það var síðan 2009. Was it like that in the beginning that the farmers they got heterozygous rams, or did they start in the beginning only get homozygous rams from this breeding farm who was producing? Yeah, they were because they were focused on the 146, because the breeding in Cyprus is a breed that is not present in the rest of Europe. So that's the 146. So it was, I think, at the beginning, they found, I don't remember well, but the majority of the animals that they found with level of resistance were heterozygous. They were not homozygous. We published this, we killed infected flocks and we genotyped them entirely. And in the surveys that the country did, they didn't find easily homozygous DD and SS. The majority of the billy goats that they detected at the beginning
there were heterozygous. There were ND or NS. They only had one allele. So it was not easy at the beginning. Já, ég held hérna sé angri að miski að þetta var það sem, kannski ekki það sem auðvitað Eyþór að tala kindur, en hann angilega tala geitur, það sem hann tala sæti 146, sem sem sagt, getur verið endandi afgerð á þessum stað, sem sem sagt, annarkvort D146 eða S146. Það sem sagt í upphafi voru það mjög fáir sérstaklega hafrar sem voru afreinir og lang flestir voru ef það kom fyrir voru afblendnir. That was the plan the farmers were working after when they started to use this breeding animals. Then they must have been supported to genotype the offsprings to select the right. It's free. It's free. The government does genotype for free, so that ensures that all the breeding animals are genotyped. So the farmers do not pay for it. Já, á Kýpur þannig að arfgerðgreining algjörlega að kostnaði, að vera gert bændum að kostnaðarlausu, að ríkið borga alla arfgerðgreiningar til að vera viss að öll ræknardýr virkilega afkvæmin þeirra. Is it still like that? And is that maybe everywhere in Europe? No. It's only in Cyprus. No. I don't know at this point in time if there is a country, a member of the EU, that is doing systematically large genotyping of large number of animals in the country. I don't think there are. To be honest, I know for sure that countries like the UK, Spain, France, large countries with large sheep population, they are not genotyping animals. Já, það ennþá í dag á Kýpur, það bændu ekki að borga neitt fyrir afgerðgreiningu, en bara á Kýpur, ekki í öðrum löndum, að meira að segja í löndum þar sem eru margar kindur eða geitur og bæði, til dæmis í Englandi eða á Spáni, það bara mjög lítið á afgerðgreiningum, eða kannski meira að segja ekki neitt lengur. Actually, one of the things that we did in the UK 10 years after the end of the breeding for resistance was to do a survey in the sheep population to see if maybe we were going backwards, and because there was no breeding, the proportion of animals with susceptible alleles was increasing again, because the breeding for resistance had stopped 10 years earlier. So we did this survey, and the results were not very good actually, because we addressed the entire population, and there was still a proportion of animals with a strong susceptibility. We have BRQ animals. Það sem var til dæmis gert 10 ár eftir að England hætti að vera með opinbera ræktuna áætlun, sem það var skylda að rækta ARR. 10 ár eftir það var gert könnun, bara búið að kortleggja afgerðir í stofninum, og það kom í ljós að það var afturför. Það sem auðvitað var talsvert eftir af mjög næmum afgerðum, líka til dæmis vakleikú, og þessum afgerðum fjölgaði þá aftur eftir að það var hægt að rækta markvisst. So I can tell you that at the moment most of the countries in Europe are not doing a lot of genotyping. Já, sem sagt, samantekt, langflest lönd í Evrópu ekki að afgerðgreina lengur í stórum stíl. One last question. The Netherlands and Cyprus are the best examples. What about Italy or Spain? Why they still have problems with scraping, with classical scraping? I think in particular Sardinia have a lot of problems, and why
what's the reason after 15 years of breeding for resistance to having still so much problems? Well, I think Italy, as I mentioned before, actually Sardinia has improved the situation a lot because of the breeding for resistance, particularly for the Sardinian breed, which is the one that is in the island. And the same, they have some breeding for resistance program in the Isles, in Sicily and in the south of Italy, but not in the rest of Italy. And that's, again, if you don't implement a really comprehensive national coverage of breeding for resistance or control measures, you will not get rid of scraping. And this is what happened in Italy. Já, hún vildi vita hver væri ástæðan fyrir því að á Spáni eða á Ítalíu sé ennþá vandamál með riðu þrátt fyrir ræktunar markmið bara þrátt fyrir ræktun fyrir verndandi arfgerðir. Hún gerði ráð fyrir að það sé vandamál á Sardíníu ennþá. Anger segir hins vegar að það sé henni ekki rétt. Það akkurat á Sardíníu hafi verið viðgóður árangur núna síðustu árin þar sem einmitt þarna var virkilega innleitt ræktunarplan og fylgt því eftir. Það sama í Síkileyju og á Suður-Ítalíu og á þessum svæðum einmitt riðutilfellum búið að fækka mikið. En þessar aðgerðir hafa ekki verið innleiddar í öðrum svæðum á Ítalíu og hann telur þetta bara eina ástæðan fyrir því. Auðvitað ef það ekki allt landið sem tekur þátt, þá getur árangurinn bara verið takmarkaður. For an administrative political issue, there are 17 regional governments with authority or to implement the breeding for resistance in each region. So if you don't have, it's very difficult to have an homogeneous implementation of any control measure when you have the devolution of the authority or the power to regional governments, because they don't have the same level of resources, they don't put the same the resources, the priorities. Is exactly the same situation like, for example, in the US. In the US, we don't have a clue what is happening with the scraping in the USA, because each state is completely independent of the neighboring one. And the policy to control animal disease in one state could be completely the opposite than in the neighboring state. So this happens with chronic wasting disease and scraping, and that's the result. So I think that's the problem. And Romania, because it came on board of the European Union much later, and they implemented the measures much later. And Greece has a problem with resources. Greece has been arguing, it's not complying with the regulation. And I am in contact with the Greek colleagues, and they call me and they say, Angel, we cannot send you the data this year because we have an outbreak of lumpy skin disease, we have an outbreak of this disease, and we don't have beds to do the testing and the sampling for TSCs. So. Á Spáni það öðruvísi að vissu leyti þar sem það 17 mismunandi svæði, þar sem 17 mismunandi yfirvöld að og hafa að hluta til mismunandi reglur, þannig að það ekki hægt að ákveða eitthvað sem varðar landið allt, varðandi riðu líka. Og það mjög svipað í Bandaríkjunum, þar sem auðvitað mörg fylki þarna og það akkurat það sama að kannski í einu fylki aðgerðir sem allt aðrar í næsta fylki rétt við hliðina og þá eiginlega ekki hægt að gera neitt sem samstillt. Rúmenía, það öðruvísi þar sem hann sér aðalvandamálið þar að þau komu svona frekar seint inn í þessa áætlun, þetta kerfi þar sem áður fyrr voru þau bara enn ekki með í Evrópusambandinu. Og Grikkland svona annað dæmi þar sem þau gengur ekki upp eða þar sem ennþá mikið af riðutilfellum. Og það allega, peningaskortur að það bara ekki efni til að bara borga fyrir riðugreiningar og svo framvegis.
Það er mjög misjafnt eftir löndum af hverju það hefur ekki borið nógu mikinn árangur þrátt fyrir, svo segja, á pappírnum hafi verið rætt vandandi aðgerðir í gangi, en í rauninni var það bara ekki tilfelli í raunveruleika. So would you say if you have a good governmental support of the control, of the eradication and so on, what's the key for successful eradication? Absolutely. I think the institutional support, the legal framework is very important because then it's a rule for everybody, it's steep for everybody. You don't make exceptions, so the rules will apply to everybody and everybody could benefit of the programs. So I think that the institutional support is important, but also all depends on what is the relationship between the institutions and the farming community, which is a completely different topic, and it also has an influence. What is the relation between the institutions and the farming community? In some countries, they don't trust them. They came always to take taxes. They don't support the farming community. You know, they have this mentality. But when you get them on board, if you get on board the farming community and you really demonstrate that you are committed, I think the program should succeed. Kristín spurt hvort það sé lykilatriði að ríkið að styðja aðgerðir, hvernig aðgerðir það eru, en sem sagt að það ríkið með ákveðin bakgrunn. Og hann segir já, þetta mikilvægt, en eitt sem skiptir líka miklu máli að samvinnan við bændur á sér stað, ef það örugglega samvinna, og það alls ekki sjálfgefið. Til dæmis í mörgum löndum þannig að bændur tortryggin gagnvart yfirvöldum, segja að það bara að telja kannski féð bara til að fá skatta eða innheimta skatta, eitthvað í þessa átt, og annað bara í þeim dúr, og honum finnst hins vegar að það sé mjög mikilvægt að hafa virkilega samvinnu. Þá sé það hans mati ekkert mál að þetta ber mjög fljótlegan árangur.